Apa malebi ni bedak ina wajene. Nene teriolo pak. Bedak na sidi bawa bedak na pak. Bedak pipa nomor 105. Ah, oh nomor apa salah katu boleh ah. Bedak pipa nomor apa? Iya itu bedak na nene teriolo. Iya matona pake kotapana komelo ile botinge. Iya matona pake kopure cemme. Iya matona sapungan i kalepana koma masebu-sebungi. Iya matona pake komelo i matindro. Tapi coba lihat nenek kita dulu pak, sifat cemi-cemi, sifat cemo-cemo, sifat cemek-cemek, sifat cumuk-cumuk. Letu macoa pak dena aja selalu menanam aduhai rasa cinta. Nenek teriolo. Iya nana emako ko la ilaha illallah kamana ni je badai kanaga diasa galowing. Aga sana galowing. Wah, engka diasa saking care. Saking care. Weh, kamana ni saking care. Tuli idam puluh tapai. Na salingku matolak kaina. Betul? Iya. Kok dia cantik na benena la ilaha illallah. Tahu-tahu telung ngesot apa kasih berita na selingkuh dengan sopir truk. Tepat. Kenapa? Tania acantikan na patadeng ibarakana na ekia malabbi inataru badakna daripada jenek na jadi tadeng ibaraka.